amatemo ya Bugetaorio Ibrahim Machuki ababe bagoterana nigo barachie kogendera gosira ebirengo by'Ekisemi ase chiwodi imeye bunge ya South Mogirango nigo bayakwana ase skuru yoboroso ya Adventista ya Omowa tinga kichyo kobwatoka amatemo ake amok aseboigo baganirie eserekali kobeke merobero yogosira chiskuru anene ase omoroberio OCBC omoriketonde mo Stephen noraboti urwaso bwagare asomo yega bwogosokia machibu ya matemu amok ase chiskuru chirase wodi ya Bugetenga South Mogirango omo MCA Samuel Mautini gaene kirina gendere gosira chisemi ase meroberi ya bene twaika omogwa ase gocha gosokia matemu twa nagurire abana ayibansi tare moja August bagakora kitariki 3 kuruba korte obisi yaje tawante nga bakomba iri bakorira lero rende nacha nje ku witness una bagosokia matemu ayo. The performance was okay. Although nonya yarengerende buya mbanya komocha mbago itabonsi mbare bago ita mbare batayigweta twanyolira amagwaida amange kolengana muna bacha ase obwamo obwo twasangirikana abalimu amo n'aba head teacher bezoni ya Mochengo bonsi aba head teacher twalenga aba head teacher 18 n'abanafunzi bali ngororo twibule buyamono ase ngencho yogocha kwabo nandi banyalire ko bapa gusegeta abana ase ngencho ya masomo amo n'ebintu binde abarayi bande baikirane tasomo yegoyo namwe na omo MCO basi Bugetaorio Ibrahim Machuki uyu wakirete ko muroberi bw'Ekisemi o competency based curriculum CBC asa abantu baito bagusitiga tebinge system yeito ya masomo ya CPC nengiyere na ende nabega netie etokonye at the end of the results ekiagera mwanafunzi tayo kugwa tayo gotabunga tayo konyara kende koro monta ko wegento kiria konyara na ndikia makonya society kise kinyinge kiagenderere kibe cyabo Japan kise buna cyabo Korea kise buna cyabo Indonesia nyore na America nyene e system yenero batumira matuka go aitre ekiagera ekyumwana angete gokora na kyako uri bagasomi gumono agekore inda konyense yaye chenche siye kigende ase nsemo y'Ekisemi ne serikali ne chingiya kire ekero kire chingiya gicyarende bakikirani kikore gasi kikere kiromo Kenya mwana undi bwensi wa Kenya ense muyoboteneri bw'ekiskuru gekora uno mwalimu omonene Zipora Gesare nigo yasabire serikali gosira omuroberi bw'abana OECD amo na junior secondary serikali yaito mo especially ase amangane ye county banyale ko babakoranga twanyalire ko batokanyane ne birasi gali asense agakogera musingi korunse gali igoli important ko bwebinto byonse batotomera abalimu bali qualified nande bayisaine because chisukuru otobwate umwalimu oyomo ase chisukuru ntobwate birasi bisaine no ne chicho asabana bakogenda ntobwate batoye some facilities na ndonye ndiri yanyale kane serikali facilitate abana abayiga bake egekogera abana banobo batama itachi amange kobwa nonye nebirasi ebye binene abana abambategete batumike chitishu mbategete chikaramu oko baekaramu muna bono nande mambi batuguta amo nebinto binde igo balenge ko ba facilitators nebintu ebiga nigo balenge ocha konyora obugima boko baraisi asa baibuli amo nasa abana abayiga ko reporteria Ndizi TV korwa ase bunge ya South Mogirango e county ya Kisii ile tariane Ndemo Stephen